Mbuya mono inche nogeto Samuel, onde omo MCA Manga Ward, twaisaransire na abaminto leaders korwa Manga Ward, aba Manga Sub County engima, tobwate oyominto Doctor Ombati Timothy, oyio ore omo Minister o Health, tobwate oyominto Mbao Michira, na aba MCA baminto bonsi ngocha barenge aa lakini ase eng'encho y'egasi basogete isiko ya Nairobi, igo tekonyarekana ba nabantoma gocha inche kobawakilisha, twaumerane na chichairman ya boda boda ase Manga Sub County. Twagambire, twaigwananire, egento twa resolve nkeri ng'a give to Caesar what belongs to Caesar. Otwateba ng'a tiga eserikali yaito ya Nyamira County, aba boda boda bonsi babe bagoakana ebango siringi mia tatu, keria buna twagambete ase kera omotienyi na gochia motwe onye togochia gokora revision, barike ememorandum toisaranse torigererie buna aba MCA torore ng'a inki kebwenerete gokorwa ekero to to torue eye gochia koba for the next edition. Otherwise twaigwananire payment etake gokorwa with an immediate effect egere tochake kwebanga buna Nyamira County torosie chipara, torosie ase bakoba chishedi chiabo, chichoo, amache atokoo, kera eshedi nebwenerete gotwara amache onye noko onye ndiria ebwenerete koba. Igo tosi gotwara chibesa babua bagoakana etaxi eye boronge, na intwe nabo togo budget batware amache ache baka ase bare, egere banyore amache bakonywa, banyore echoo ase abanto bagwekonyera, banyora ase eshedi ase bakoigama, omoaso tokobaita, ne chipara chirosiwe babe bagoeta chipara buya, chipa chipigipigi chiabo nchigosareka mono. Igo namang'ana ande nonye ne chilicense, tobange ng'a tibakonyora chilicense egere abana aba baito baimoke igoro, ekogera bonsi nabaito naende nabamanga nabamanga ward Manga sub county. Otherwise we have agreed and I'm so grateful goakera oyominto Doctor Ombati ng'a mbuya mono, ekero nere twatigerete responsibility eye, obeire gakobomerana nande again, I think he has been giving us information today, bono acha go confirm ng'a what we have been doing, Daktari ng'a twamobegete motwe okorire egasi ere wonderful, na aba chairman bonsi nigo bakera mbuya mono. Thank you. Amarieta nkorokwa Geoffrey Michira, nigo nde omo-director revenue ase ecounty ya Nyamira. Amang'ana aya ya revenue collection iga are county wide ase chicounty chionsi, nere etore sub county ya Manga, ase twancheranire ebe ange ebe collected buna etakeire, naende tokoiraneria mbuya mono ase abana boda boda bonsi bancheranire ase obwito bwa eserekari banyare konacha ebango. Na intwe korwa edepartment yaito ya revenue, we will provide all the officers on the ground bakore ba assist and support the program buna togosuka amo. Naende ayio twakwana igo onsi akoba binding because all will be done through Mwaziri Ombati. Thank you. Mbuya more mwensi? Ase amarieta nkorokwa George Nyang'ao, echairman ya boda boda Manga sub county, ne secretary ase ecounty yaito ya Nyamira. Inche igo toteneine aa ase ofisi ya Kimera eward, otwachire ase eng'encho yokorotota amang'ana e revenue. Intwe buna Manga sub county, goetera ase abarai ba boda boda ba stages, mbakore egekao, Bagaitaba ng'a tiga torue revenue. Na intwe rero buna abarai be sub county twachire go confirm amang'ana ayio naende twancheranire ng'a ki tiga erevenue eye erusigwe korwa ase abana boda boda egere twagache ecounty yaito ya Nyamira. Abarai baito tari barobwo? Kabere, twagokire kotwara aba abarai baito be sub county be ecounty ya Nyamira iga ase egeka eke. Igo twaigwana buya iga. Abaigwananete gochakera tarehe moja erevenue eruegwe. Lakini ase eng'encho ntwatagete gokemeka ebe official. Rero iga twanchanire ng'aki korwa bono mpaka tarehe kumi na tano our members bachake korwa erevenue egere twagache ecounty yaito ya Nyamira toroserigwe chished, toroserigwe chipara, tobwaterane ase okoagacha ecounty yaito ya Nyamira kwa pamoja, chisukuru chiagachwe, chinyagitari chiagachwe. Goetania abwo, twaigwananire ng'a ekero aba MCA baito bagocha kogenda eparliament, chirequest chiria abanto baito ba boda boda babwate nsa aria, Bachitegerere, barore ng'a ng'ai are bara adjust so that kera omwana boda boda bakoria okonyora chinke pi, anyare go afford korwa erevenue. Na mono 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 mono, igo twaigwana ng'a abanto bonsi pi, totari go exclude anybody, torue revenue, twagache ecounty ya Nyamira gochakera na abarai. Abarai tari bo? Omoiso pi, igo twaigwananire ng'a bwango iga. Chibesa buna togochaka korwa, na intwe ntorore amatunda ye revenue yaito eri twarure. Mbuya mono. Benedicto Nyamare, Omosekretary General we Sub-County ya Manga ase Boda Boda Association, nigo omonyakerogo bwe ward ya Kimera Ward. Koreng'ana buna omonyakerogo atiekire gokwana, naro twabwate. Buna egekao gie sub-county yaito ya Manga, abarai ba boda boda chistage chiaito 34 echio chire represented iga iga na abachairman aba moroche igaa bonsi. Ntwabwate memorandum eye twarigete buna boda boda igoro y'amagani aito ase ecounty. Ememorandum eye twayepresentire goetera ase amaoni y'amachairman baito naende mbatigete gokora bo abwo ritang'ani. Eki twakorire iga rero nogoconfirm ng'a aria twatebete onsi aikerane buna bono okoagachwa echished, okonyora chinyomba chia kebara ase chistage chiaito ase nonya ne chicustomer chiaito chigochi, okoroserigwa chipara, na amang'ana ande make make aria atotungeti buna driving licenses, aria atotungeti buna abana boda boda, naki ng'a nonya na nonya na amang'ana a seminars, nonya na okoegerigwa igoro y'amang'ana apara ng'a naki tokorunda chipigipigi echi. Aya nario togosaba ng'a getwanchire korwa ushuru ase ecounty government yaito ya Nyamira, na intwe tonyore this kind of services in return, egere totware okobwaterana na abananchi na barabwo banyare koba bakorora ng'a obuya mboro oro bwa okorwa ushuru. Otherwise, ntagete goteba ng'a mbuya mono ase omosike oito CS Health, oyotoraire ase ring'ana eri goikera ase riaikeire, amo na omodirector oito o revenue, on behalf ya aba MCA bande, omo MCA oito Omanga ward, Na abarai bonsi kwachumura abachire iga iga, togoteba ng'a mbuya mono, tiga erevenue eigoreru, abana bodaboda baito ntayare bare koyerua, with the time tokore public participation ng'a gekonya.